Merhaba, bugün horlama neleri konuşacağız. Horlama, havanın üst solunum yolundan geçerken, daha doğrusu dar hava yolundan geçerken oluşturduğu titreşime bağlı olarak oluşan kaba, gürültülü sestir. Herkes zaman zaman horlayabilir. Yorgunken, alkol aldıktan sonra basit horlamalar olabilir. Ancak devam eden, yani haftada en az 4 gece boyunca horlama varsa o zaman bu bizim için tedavi edilmesi gereken bir durumdur.